कपड़ा स्टाइल इन सब पे अपनी बहुत खर्चा करता है अच्छे कपड़े पहनो ना तो बर्बाद कर देते Abono dol rok Agartala o swtui kuphuru gang simi raskaya abono karibo kwbangma category tongo drugs susi gang ganja gang abono karibo dol rok tabuk taisa kwtal nongkhor phaikangke chwla seklai gang hene tai kwbangma categories tongkho borok hangke tiprasa mungoi Agartala raskhai tonglaita dol rok mohai viral video rok chini telegram o agini simi kwbangma rwjak tongo hangke narok naina muchung khangke chini telegram o thangui check khlainai mano link description tongo dakti thangui naidi mo sapri chulani bagui da asa bari rok mangni maktham bokhnai sotoni walai tonglaina ma wana wangle o chulani le tak busuk bukung chukjagui tongkhana asuk an bagui bari rok cover chai tongmai khane busuk sak sak ma hero one sok tongkhana bortabo mukhang naila han sei cover mukhang solai tongsio bon bagui se borok asuk public bwskango lachia kriya kha walaina nangtipu kubuino dol rok ang norokno kaisa kok sana pogis tongsio tabun din ta tripura o je teri nam style khainai rok no simisi bari rok hamjakpo abagui bono mangni maktham seklai tonglaita bo teri nam style khaima bagui tripura o bono sasta samal khan hinui sinijak khapo hunta abagui bari rok bin bagui cover waijak baita Hey Prabhu, ma asik da Tripura o chulani obabung bai sia asik wana ma singsa kirma singsa ke walai to ang kuno mungsa wan chugui ma leble asik da chulani obabung bai si yango buma bufa ke buini oro din hajira khaiye rang khoksa khongni manma no bwsabotei Agartala pori tongma ba abono chaya nung yakare rohoi ruo pheba a bwsaro khanga ke tam khlai tong Agartala thangui se chulabori seklai tonglayo abota porimani tongmu sinal jengma rong norok kaija glagda apro norok saimano sipa kijigui bwsama bapro apro saimano ta norok tane mantu kobo ha to obo ang resama khorang ya do dol ro obo baini limani buma resama khorang si जाने मान तू खूब है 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 pakai mau butang barang tuh sih okay no muma kana mani jani montu ba bai nilima nini amar samani ase khnathok ang pura full support khlai nini amano pra India idol matilang sinai nini amano India idol Tripura idol joto jagan matilang nai ase rsamna kreng nini ama ang batini saiman chible bai ram ning anota jolir de table lathir we habjaya khobla tong nai tos tong nai ke bula thì khle hab ja ya bula tam am je ma am je ha he tam phre tam kok sa hey dang ma ji hey sara ra tong sai hey ada dang đây Agon tauni dino hamse ketal na hana thangkang ke bo misti dol sano se 5-10,000 roi ma chawo ke ba bobo jol ja khata agon dol rok tini video oron pai sinai video no bahai nang jika kisa comment klai sade and video no chajagi tong ke video no like and share khanin ta bogde and channel ketal phai tong ke channel no subscribe khai kalangi dol rok ke tini video asung sinai malai finai 10 next ketal video bisinte so bye